batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya, Rohingya báiyain ókkol, bóinain ókkol, onora beggún bála aramot asó buli acá gorí. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja óilde 7 tarík Januari 2025, yián to dase onorar muúntu diyan foóñsainnum, ekkán dase ARSA Freedom Soldiers, ar ekkán dase RSO. Toi onora galali goillé fúna foribó, naraz no óiyum. Kiyólla añáttu dase hálotor uore ana foijjé de. Toi foila sátor mazé ziyán niki ARSA Freedom Soldiers or mazé ziyán Twitter or mazé leikké, yián dase leká yián ducúr, kintu beca beci faida asé yiánor mazé. Halla buli hoité gile añára pablik ottu bare ze tinnú añárar duáñla guruf Bangladecór zobinor mazé aijja bout lamba thaim dára. Añára to fúinni de, aññí hás gorí zedin duniyair mazé aiccí, céc ekra óite Bangladecór mazé dase toiyari gorér hoddé, e óite e foijjonto endilla fúna zar. Toi bahar hal, toi ítaralla dase ziyán ARSA Freedom Soldiers or mazé leikké, e tinnú báiyain ettefak ói baade Arkanor zobinot zai no farer. Toi becittu beci himmot goríyore Laldiya, Zailadiya dára zai fare. Zodi ere ba, zodi eddur zai ba, zodi Arkanor bútore góille dóite gile ítara yar age endilla bout bar giyé. Toi báiyain dase mair hái zagói, gair hái zagói. Toi yiánolla buli post yián zatte faiyé hísafe añárar pablik báiyain diye fúnok, ar dase ziín Bangladecót dase tinnúa añárar duáñla guruf Arkanot zai no farer. Toi ítaralla post yián beci faida óibo buli hoiyóre dase ainnóm diya. Toi ARSA Freedom Soldiers ehón yiánor mazé lekédde, postor mazé lekédde, hóde zetúnor mazé niki manúic ókkole nizor hóde ruh, ruh hoilé hoó, nofs hoilé hoó, nofs hoilé hoó. Ar dase hóaicore, ruh hóaic, hóaic hoilé hoó, añára Rohingya hotát erada hoilé hoó. E diyan jinícore zodi Allar hañsé gosái di fela dóite gile manúic íbaye etúnor mazé duniyair zettór takot, zettór powerful ola óibo, zendilla power ola óibo, zibá óibo keriya manúic zibáye niki Allar hañsé ruhur ódde dase, hóaicator dase gosái di felaiyé, nofsor ódde eradare gosái di felaiyé, manúic íbare kessú gorí no faribó, duniyair honó powere, honó mukabalaye, honó ducmone. Te étolla hoitó saidde, ze tinnúa añárar Rohingyar duáñla báiyain bout lamba thaim dára Bangladecór zobinor mazé toiyari goródde báiyain, onora Arkanore kúle farái no faró, faraile mottor onorar uore dase honókkan mosibot ai zagói. Te étolla buli ziyán ARSAr torfóttu post goijjé, e mutabek zodi onora gorót dóite gile tuáñrare honó ducmone kessú gorí no faribó, endilla hoitó mone hoór. Macállah. Toi abar dase ziyán RSOr post ekkán onorar muúntu tuli ainnóm, toi buzí faribá. Yíanor mazé bicí lamba gorí leikké, RSOr báiyainde hár thaimor mazé bout lamba thaim dóra dekír, Twitterot ódde, Facebookot, ítara dase midiyar dóilla hóbor tulat táke. Toi RSO hoóde íba am guruf fánla, íba to honó midiyar guruf no fánla. Bad bakiyó. Toi ítara ekkán, yían to kessúkkun age ekkán post tulle Twitteror mazé. Yíanor mazé lekédde bicí lamba gorí leikké, aññí baiththá gorí hoói. Hóde Akrem Pasamma zibá niki Mog bagi asé, íbaye nosol kuci ziyán niki asé, genocide ziyán niki asé, yíanoré dase lagatar añárar koumor uore gorát asé. Toi hóde yíanolla buli añárar koum ókkole mojbur ói nizor janoré basaibólla hótarar mazé asé de tolla buli Arkanottú zaga ba zagar mazé zargói. Endilla hoóde, e giyói de háfta ibár mazé, e háfta ibár mazé hoóde 208 zonor uore Rohingya hoóde doriya bái Indonesiar de asé, ziyán niki elaka Aiccé buli hoiyóre zaga asé, yíanor mazé giyé goi, foóñiccé goi. Óde zat dekíyalla nizor ekkán hefazotilla, Arkanot táile Moge yátoba Bormaye mari félaibo, inor dore, inla inla zargoi lamba gorí leikké. Te yíanor mazé aró de asé, RSO Twitteror mazé lekíyore hoódde, hoóde duniyar Musolman dec ókkol, ar de asé duniyar super power ókkol, takotola ókkol, tuáñrar hañsé de asé añára dorhás gorídde, Rohingya koum de asé genocide or mazé soledde yíanottú tuáñra basailo. Ítarare basailo. Hoóde insaniyotor etebar óile ítarare basailo. Rohingya koum hoóde ibá nosol kuci ziyán niki genocide buli hoi nam diye, koum hótom goré de yíanottú are aró beci goré zulum Mog bagiye. Te endilla hoiyóre lamba gorí leikké ítara. Toi hoitó saidde mor RSO báiyain, añára to añárar báiyaindottú, añárar baf ókkolottu fúinni de, 100 ekro loti zedin añí duniyait aiccí, edin loti tuáñra de asé Bangladecór zobinor mazé RSO re tuliyóre de asé boniyóre toiyari gorór hoódde fúnir. Te aziya to 2025ot aigiyé goi. Onora aijó foijjonto statement, Twitterot, Facebookot hóbor ókkol, endilla lekár mazé, dómki diyar mazé, duniyare buzár mazé, tuáñra táai zaiba goi de né, tuáñra boinno de ki hoiyóre? Yián de asé koume sual gorédde eriya. Onorattú ki hoiyóre boinno RSO ibá? RSO r maánigan ki? Rohingya Solidarity Organization. Motolob, Rohingya ókkolor armyr party eriya, group hoile hoó, organization hoile hoó. Te abar e zagar mazé tuáñra ki loiyóre hók tuwaiba de? Twitteror mazé statement leki leki, naki Bangladecór zobinot, Laldiyat, Bangladecór de asé laa baganot, gasór agat uçí foto mari mari, Twitteror mazé tweet gorí gorí Rohingya koumor hók loiba de niki tuáñra? Te tuáñra to boinno de ki hoiyóre, Rohingya koumore basaibólla, Rohingya koumor army, army hoóde ibá ki goré de, statement leke de no to. Te tuáñrattú duniyar endilla óiye de né, uggúa maiyafua de asé, uggúa morotfua, híjara mikká, 24 gónta íte maiyafuaindór fúañti táke. Toi ala gala, kéla, hána há, beggín 24 gónta maiyafuaindór fúañti boi boi gofi gofi táke, endilla uggúa morotfua. Te Asimmir mazé de asé uggúa halantor áp goillé goi, thalor mazé maiyafuaindór sañgot. Ó híjara morotfua íba ítarar fúañti 24 gónta táke de íba asé. E sólor mazé beggúne hoódde, uggúa de asé musiyot óiye, beggúnore ehón fuñri mari félaibo. Uggúa toratori hoódde beçaintuwa, beçaintuwa, morotfuaintuwa, morotfuaintuwa, ehón hoi beçiyainde guzorer. E sólor mazé zibá niki híjara morotfua asé, ítiyo hoódde uggúa morotfuaintuwa, uggúa morotfuaintuwa, beçaintuwa, háppa mari félla. Asimmir mazé de asé uggúa maiyafuaye kiyal goijjé. Hoódde tui morotfua no né? Tui beçain no né? Tuiyó ka hoódde beçaintuwa, morotfuaintuwa, ehón hoór. Tui tiya hoódde kiyólla, maiyafuaindór fúañti táai zai, tui de híjara boni giyói de tolla. Maiyafuain boni giyói de tolla, ítiyo de asé aziya ki tuadde, morotfuain tuadde. Yíayo tuáñra de asé aám guruf ói, dhuáñla guruf ói baade, tuáñra duniyar bitu power ókkolore dhahór, duniyar de asé dec ókkolore bisar dór, añára Rohingya koumore basó, bolola ókkol aiyó, Mog bagiye genocide goródde inottú basó, ehón hoór. Toi tuáñra endilla bolola dhuáñr guruf no né, aziya ho bosór óiye toiyari goródde Bangladecór zobinot? Ó mor RSO r báiyain. Ar ho bosór diba muúntu koumore duka? 2012 mazé yó giya koume engori guzoijjíl de no né, RSO, RSO buli hoi dine raite Allattú dua goijjíl de no né, onora ikká háddi saáile no hono. Toi yíayo Arkanor ahéri suneri mouka hoóde. Endilla mouka ya. Zattú zeilla mone hoó éilla mari faribó, zattú ziyán mone hoó yían loi hókumot gorí faribó, endilla power ehón time solodde endilla ya. Mondu, Busidong, Rasidong, Aikka, gura gura Arkanor mazé. Toi time yíanor mazé sirif bagi ókkolor hókumotor, bagi ókkolor hátor mazé Arkan hoóde yían. Toi time ibár mazé zodi tuáñra Bangladecór zuri zuri, Mazé mazé goru zoraiba, muc zoraiba, hána háiba, fuain loiyóre de asé, eén goríba, oón goríba, fuain hodúnoré kessú sára di feçáiba, mariyóre abar dái ai zaibói. Arkanot zaiyóre foila sátor mazé tuáñrattú tókiyot bam, hóde añára Ruáingga hotár mazé goru edde muc asé de, ítar age bam bana de kiyólla loráir mazé faribólla. Toi eilla bam uddá no banai, tuáñra endilla endilla gorí zodi gúri gúri Bangladec, yáto ba Bangladecót bicí zalair mottor lal diya, zaillar diya, iín gorát táiba de né tuáñra. Thaim ibár mazé zodi nozor dite gele, ó mor Ruáingga báiyain ókkol, ítara zodi ARSOr zimmadar ókkole thaim ibár mazé zodi tuáñrare Arkanot no di farar dóite gele, tuáñra hon wajagan loi, hon moksúdtan loi ARSOr mazé tákor de? Sual gorí de. Tuáñra góille óde kiyólla buli hoi? Ki koumoré dúka dibálla hoi, náki koumoré maribálla buli hoi? Náki koumor honó dol Bangladecór zominor mazé uçí no faribálla, yíanolla, yíanor difens goríbálla buli hoi góille óde? Kiyólla góille óde? Ki koum basaibálla, náki koum maribálla, náki koumoré dúka dibálla? Tuáñrare hoidde, zun ARSOr mazé góille óde pablik armi ókkol asó, ARSOr, onoráre hoidde. Te onorá dekódde no né, aijja ettefak goijjé de hotodin óiye? Hodin felin ókkol gorér, hodin dharama ókkol gorér Bangladecór zominot. Ítara toiyari aijja goijjé de ho bosór óiye Bangladecór zominot. ARSAye toiyari hoçé de goijjé ho bosór óiye. Aijja Mog bagire Mondu Busidongor mazé suk fangai no fare fán. Endilla gorí zodde fán gorí none maredde. Te aijja ítara eén goríbo né, eén goríbo né, eén goríbo né, koumoré hoto dilla dúka di di iín ki gorédde? Ér bútore góille óde báiyain ókkol asó de, tuáñra Ruáingga noó néki? Tuáñra Ruáingga koumor hókolla buli zan dibálla hoi góille óde noó néki? Náki koumottú zulumi gorí thiañ loibálla, koum maribálla buli hoi góille óde? Koumoré dúka dibálla buli hoi góille óde? Yían aññí pablik hísabe onoráttu sual gorí di. Tétolla mor báiyain, hoitó saidde, onorá goríba de ki? Aijja eéngorí saári ói de no né tuáñra, hodin dharama ókkol goródde no né. Tétolla tuáñra zotto Arkanor zominot zaibálla hímmot nái, gile mottor dóngco ói zogói, touba de borbad ói zogói. Ziyán ARSAr torfóttu aijja 200 Twitteror mazé post goijjé, e mutafek Allar loi wada hát goríyore, tuáñra zodi nizor ruúr hoddé nizor hóaicatoré zodi Allar hañsé gosái dódde gile, toi éttor mazé tuáñrare duniyar honó ducmone kessú gorí no faribó de yían ítara lekíyore tuáñrare zanai diyé. Toi tuáñra zodi sóiyi niyot loi Allar loi wada hát gorí zodde gile e mutafek, ARSAr post mutafek, tuáñrare honó ducmone kessú gorí no faribó. Tétolla hotá bicí hoói félai, onoráttu ocánti laibo. Kiyólla hók hotá hoiyí de tétolla. Te yíanor mazé naraz no óiba, maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.